Bonjour, que la paix du Seigneur soit avec vous. Soyez le bienvenu, soyez la bienvenue sur notre chaîne, Paroles et Prières. C'est une immense joie d'avoir votre compagnie en cette soirée, pour que nous puissions ensemble nous connecter à Dieu. Je sais que si vous êtes ici, ce n'est pas par hasard. Peut-être que votre journée a été longue, que votre esprit est agité et que votre cœur a besoin d'un peu de paix avant de dormir. Et je veux vous assurer, vous êtes au bon endroit. Je voudrais commencer par une promesse puissante que nous trouvons dans la parole de Dieu, en Ésaïe 54, 17, qui dit « Aucune arme forgée contre toi ne prospérera, et toute langue qui s'élèvera contre toi en justice, tu la condamneras. » Avez-vous déjà pris le temps de méditer sur la profondeur de ces paroles? Répétez cela dans votre cœur dès maintenant. « Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. » C'est une promesse divine à laquelle nous pouvons nous accrocher, surtout dans les nuits où les préoccupations et les angoisses essaient de nous voler le sommeil. Dans notre quotidien, nous prenons tous des mesures pour nous protéger, n'est-ce pas? Nous fermons nos portes, nous installons des systèmes de sécurité, nous cherchons la sécurité de différentes manières. Mais, malgré tous nos efforts, il y a des situations qui échappent à notre contrôle et nous nous sentons vulnérables. Une parole dure que nous avons entendue, une nouvelle inattendue, une incertitude concernant demain. Tout cela peut devenir une arme contre notre paix. Mais lorsque nous plaçons notre foi en Dieu, nous recevons un type de protection différent. Une protection qui va au-delà du physique. C'est la promesse que peu importe l'arme que l'ennemi essaie d'utiliser contre nous, que ce soit des paroles, des actions ou même nos propres pensées anxieuses, elle n'aura pas le pouvoir de nous détruire. Avant de poursuivre notre prière, j'aimerais beaucoup me connecter avec vous. De quelle ville ou de quel pays nous regardez-vous ce soir? Et quelle inquiétude aimeriez-vous remettre à Dieu aujourd'hui afin de pouvoir vous reposer en paix? Partagez-le ici dans les commentaires. Prions les uns pour les autres. En lisant vos commentaires et en voyant que vous venez de tant d'endroits différents, je sens la présence de Dieu unir nos cœurs dans un seul but: trouver refuge en lui. Et cette promesse dont nous avons parlé, que nulle arme ne prévaudra, n'est pas quelque chose que nous obtenons par nos propres efforts ou mérites. C'est un cadeau qui découle directement de la puissance infinie et de l'amour immense de Dieu pour chacun de nous. Maintenant, il est important de comprendre, mon ami, que cette promesse ne signifie pas que nous ne rencontrerons jamais de difficultés. Nous ferons face à des adversités dans cette vie, à des défis qui sembleront gigantesques. La différence est que, lorsque nous faisons confiance au Seigneur, nous sommes revêtus de sa protection et pouvons affronter ces géants avec une confiance et une paix qui ne viennent pas de nous-mêmes. Le monde autour de nous peut être chaotique et imprévisible, mais notre âme peut se reposer dans la certitude que Dieu contrôle toutes choses. Il est la source suprême de notre protection, et rien, absolument rien, ne peut s'opposer à son pouvoir. La Bible nous dit que le nom du Seigneur est une tour forte. Les justes courent vers elle et sont en sécurité. Ce soir, je vous invite à courir vers cette tour de refuge. Visualisez-vous entrant dans ce lieu sûr, où les tempêtes de la vie ne peuvent vous atteindre. Un des exemples les plus puissants de cette protection divine, qui apaise toujours mon cœur quand je m'en souviens, se trouve dans l'histoire de Daniel, dans la fosse aux lions. Vous êtes-vous déjà senti courir vers cette tour forte à un moment de votre vie? Dans quelle situation votre foi a-t-elle été votre refuge? Si vous vous sentez à l'aise, écrivez « Dieu est mon refuge » dans les commentaires pour déclarer cette vérité sur votre vie. Rappelez-vous l'histoire de Daniel. Malgré le décret du roi qui interdisait à quiconque de prier un autre que lui sous peine d'être jeté au lion, la parole nous dit que Daniel, fidèle de cœur, continua à prier Dieu 3 fois par jour. Il n'a pas négocié sa foi, il ne s'est pas caché. À cause de sa fidélité, il fut jeté dans la fosse aux lions. Imaginez l'obscurité, la peur, le rugissement des bêtes. Humainement, c'était une sentence de mort. Mais Dieu protégea Daniel, et les lions ne lui firent aucun mal. Lorsque le roi, inquiet, revint le lendemain matin, il fut émerveillé de trouver Daniel vivant et indemne.
Cette histoire n'est pas seulement un récit ancien, c'est un témoignage vivant du pouvoir de la protection de Dieu et un rappel puissant pour notre soirée. Nous pouvons et devons aussi faire confiance à ses soins divins. La protection de Dieu est surnaturelle. Elle n'est pas limitée par nos circonstances ou notre logique humaine. Lorsque nous plaçons notre confiance en lui, nous nous remettons aux soins de Dieu Tout-Puissant, le Créateur des cieux et de la terre. C'est pourquoi, mon cher ami, ma chère amie, je vous encourage à méditer profondément ces paroles avant de dormir. Aucune arme forgée contre moi ne prospérera. Que cette écriture vous apporte un grand réconfort et la certitude que Dieu est votre protecteur divin, le gardien de votre âme. Appel à l'action. L'histoire de Daniel nous montre Dieu agissant dans l'impossible. Quels sont les lions qui rugissent dans votre vie aujourd'hui? Est-ce la peur, une maladie, une difficulté financière? Écrivez dans les commentaires votre demande de prière afin que, comme une communauté de foi, nous puissions présenter cette fosse aux lions à Dieu. En lisant vos demandes et en ressentant le poids de chaque bataille que vous partagez, je veux que vous sachiez que vous n'êtes pas seul. Peu importe l'arme pointée contre vous, cela peut être l'arme de la parole de découragement lancée par quelqu'un, le dard de l'anxiété pour l'avenir, la flèche de la douleur d'un souvenir passé ou le mur d'une difficulté apparemment insurmontable. La vérité de Dieu pour vous ce soir est la suivante. Vous pouvez supporter la tempête, vous pouvez survivre à la tribulation, vous pouvez traverser le feu si vous restez ferme en Jésus-Christ. C'est en lui que la joie devient notre force. Ne ressentez-vous pas une immense gratitude dans votre cœur en vous rappelant que Jésus-Christ est le même hier, aujourd'hui et éternellement? Dans un monde d'incertitude où tout change si rapidement, notre Dieu demeure inébranlable. Lorsque la vie nous surprend et que le sol semble disparaître sous nos pieds, nous pouvons nous appuyer sur un Dieu qui a résisté à l'épreuve du temps, qui est fidèle à toutes les générations. C'est pourquoi je vous demande, ne laissez pas les défis de cette journée ébranler votre foi. Au contraire, ancrez-vous encore plus fermement dans le Seigneur. Remettez-lui vos armes afin qu'il combatte lui-même vos batailles. Votre rôle est de faire confiance et de vous reposer. Le sien est d'agir avec puissance. Pour sceller cette décision dans votre esprit, écrivez ici dans les commentaires « Je remets mes batailles à Dieu ». En tapant ces mots, sentez le soulagement de vraiment lâcher le contrôle et de faire confiance au pouvoir souverain du Père. Quelle merveille de voir tant de cœurs remettre leurs batailles à Dieu. C'est le premier pas vers la victoire, la reddition. Maintenant, avec cette foi déclarée, je vous invite à vous unir à moi dans la prière. Où que vous soyez, si possible, fermez les yeux. Sinon, simplement apaisez votre âme et élevez votre pensée vers Dieu. Prions ensemble. Bien-aimé Seigneur, nous nous approchons de toi et déposons toute notre confiance en ton pouvoir et en ton amour. C'est toi qui veilles sur nous. C'est toi qui prends soin de nous. Ta parole dans le psaume 68 nous apporte un profond réconfort, déclarant que tu es un père pour les orphelins et un défenseur des veuves. Tu es celui qui établit les solitaires dans des familles et guide les prisonniers avec des chants de joie. Père, peu importe tout ce qui se passe autour de nous, les incertitudes et les luttes, nous choisissons de dépendre de ta force. Nous trouvons du réconfort dans tes soins et avons une confiance inébranlable en ta capacité d'intervenir et de nous secourir. Aide-nous à nous reposer, non pas dans l'absence de problèmes, mais dans la certitude de ta présence au milieu d'eux. Nous avons confiance en toi, Seigneur. Dans cette prière, nous parlons de Dieu comme Père et Défenseur. Lequel de ces titres résonne le plus dans votre cœur en ce moment précis? Commentez ci-dessous « Dieu est mon Père » ou « Dieu est mon défenseur » et recevez cette vérité dans votre esprit. Il est puissant de voir tant de fils et de filles se reconnaître sous les soins du Père et la protection du défenseur. La Bible, dans Hébreux 12, 2, nous donne la clé pour traverser toute difficulté. Elle nous encourage à fixer nos yeux sur Jésus, l'auteur et le consommateur de notre foi. Le verset continue en disant que, pour la joie qui lui était proposée, il a souffert la croix, méprisant la honte, et s'est assis à la droite du trône de Dieu. Lorsque nous faisons face aux obstacles de la vie,
Lorsque l'anxiété tente de nous étouffer la nuit, notre plus grande arme est de détourner le regard des problèmes et de le fixer sur le Christ. Esprit Saint, enseigne-nous ce soir à examiner continuellement notre cœur. Montre-nous où notre attention a été. Aide-nous à évaluer où nos yeux sont fixés. S'ils étaient sur les mauvaises nouvelles, la douleur ou la peur, nous te demandons, par ta grâce infinie, de les élever vers Jésus. Seigneur Jésus, je te remercie pour ta bonté. Je regarde vers toi, car c'est toi qui as pris sur toi mes péchés lorsque tu étais pendu sur cette croix. Tu m'as racheté, tu m'as sauvé et libéré. Sans ton merveilleux sacrifice, où serais-je aujourd'hui? Sans ton précieux sang versé qui aurait pu me sauver, il n'y a personne comme toi, Roi Jésus. C'est pourquoi mes yeux resteront fixés sur toi, mon espérance, mon rocher et mon salut. Appel à l'action. C'est un moment de décision. Choisissez-vous ce soir de détourner le regard de votre problème et de le fixer sur Jésus. Si votre réponse est oui, commentez simplement et puissamment. Amen. Laissez que votre Amen devienne un acte de foi. Je reçois chaque Amen comme une brique de foi construisant un mur de protection autour de vous. Tu as tendu tes bras d'amour vers moi et m'as appelé à la repentance. C'est pourquoi mon cœur se réjouit et déclare « Tout honneur et toute gloire soient rendus au Très-Haut, car je suis sauvé, sanctifié et racheté par le précieux sang de Jésus-Christ, l'agneau de Dieu. C'est en toi, Jésus, que je place mon espérance. L'espérance en celui qui ne déçoit jamais. Mon Père céleste, je t'exalte, car toi seul es digne de tout louange. Je t'élève, car ta parole dans Ésaïe 40, 29 me promet « Il donne de la force aux fatigués et augmente la puissance des faibles. » Père, je t'en prie maintenant, augmente ma force, ne me laisse pas faiblir. Donne-moi vigueur et courage pour affronter chaque jour avec confiance. Une confiance qui ne craint rien, car toi, Seigneur Jésus, es plus grand que tout dans ce monde. Que la paix qui surpasse toute compréhension inonde maintenant votre chambre, votre esprit et votre cœur. Reposez-vous dans la bonté de Dieu. Et pour vous aider à plonger encore plus profondément dans cet océan de paix, notre prière ne s'arrête pas ici. À partir de maintenant, elle se transformera en un fleuve de méditation. La douce voix de l'Esprit Saint parlera directement à votre cœur à travers la lecture continue des psaumes. Vous n'avez rien d'autre à faire. Détendez-vous simplement, gardez les yeux fermés et laissez la parole de Dieu devenir la berceuse de votre âme, vous conduisant à un sommeil profond et béni pendant l'heure à venir. Merci de vous être joint à nous sur Parole et Prière. Dormez en paix, sachant qu'il contrôle toutes choses. Si cette prière a touché votre cœur et vous a apporté la paix, merci de laisser votre like afin que YouTube la montre à davantage de personnes qui ont besoin de réconfort. Et si vous n'êtes pas encore abonné, inscrivez-vous et activez la cloche pour ne pas manquer nos prochains rendez-vous de foi. Partagez cette prière avec quelqu'un que vous aimez. Bonne nuit et restez dans la paix du Christ. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges
de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas. Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûre de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours.
Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux, sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les douleurs de ceux qui courent après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang. Je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Pause. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Pause. Venez contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier, une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre.
Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas. Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûre de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge.
Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux, sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les douleurs de ceux qui courent après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang. Je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Pause. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Pause. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre.
Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi, pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face, ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours, ne me laisse pas, ne m'abandonne pas, Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge.
Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays, les hommes pieux, sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les douleurs de ceux qui courent après les dieux étrangers. Je ne répands pas leur libation de sang. Je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Pause. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Pause. Venez, contempler les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier, une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel, tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic, tu fouleras le lionceau et le dragon.
puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi, pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas. Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûr de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel. Fortifie-toi, et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Garde-moi, ô Dieu, car je cherche en toi mon refuge. Je dis à l'Éternel, tu es mon Seigneur, tu es mon souverain bien. Les saints qui sont dans le pays,
Les hommes pieux sont l'objet de toute mon affection. On multiplie les douleurs de ceux qui courent après les dieux étrangers. Je ne répands pas leurs libations de sang. Je ne mets pas leur nom sur mes lèvres. L'Éternel est mon partage et mon calice. C'est toi qui m'assures mon lot. Un héritage délicieux m'est échu. Une belle possession m'est accordée. Je bénis l'Éternel, mon conseiller. La nuit même, mon cœur m'exhorte. J'ai constamment l'Éternel sous mes yeux. Quand il est à ma droite, je ne chancelle pas. Aussi mon cœur est dans la joie, mon esprit dans l'allégresse, et mon corps repose en sécurité. Car tu ne livreras pas mon âme au séjour des morts, tu ne permettras pas que ton bien-aimé voie la corruption. Tu me feras connaître le sentier de la vie. Il y a d'abondantes joies devant ta face, des délices éternelles à ta droite. Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers, quand les flots de la mer mugissent, écument, se soulèvent jusqu'à faire trembler les montagnes. Pause. Il est un fleuve dont les courants réjouissent la cité de Dieu, le sanctuaire des demeures du Très-Haut. Dieu est au milieu d'elle. Elle n'est point ébranlée. Dieu la secourt dès l'aube du matin. Des nations s'agitent, des royaumes s'ébranlent. Il fait entendre sa voix, la terre se fond d'épouvante. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Pause. Venez, contemplez les œuvres de l'Éternel, les ravages qu'il a opérés sur la terre. C'est lui qui a fait cesser les combats jusqu'au bout de la terre. Il a brisé l'arc et il a rompu la lance. Il a consumé par le feu les chars de guerre. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations, je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement, tu regarderas et tu verras la rétribution des méchants. Car tu es mon refuge, ô Éternel,
tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera, aucun fléau n'approchera de ta tente. Car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse, je le délivrerai et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours et je lui ferai voir mon salut. L'Éternel est ma lumière et mon salut. De qui aurais-je crainte? L'Éternel est le soutien de ma vie. De qui aurais-je peur? Quand les méchants s'avancent contre moi pour dévorer ma chair, ce sont mes persécuteurs et mes ennemis qui chancellent et tombent. Si une armée se campait contre moi, mon cœur n'aurait aucune crainte. Si une guerre s'élevait contre moi, je serais malgré cela plein de confiance. Je demande à l'Éternel une chose que je désire ardemment. Je voudrais habiter toute ma vie dans la maison de l'Éternel, pour contempler la magnificence de l'Éternel et pour admirer son temple. Car il me protégera dans son tabernacle au jour du malheur. Il me cachera sous l'abri de sa tente. Il m'élèvera sur un rocher. Et déjà ma tête s'élève sur mes ennemis qui m'entourent. J'offrirai des sacrifices dans sa tente au son de la trompette. Je chanterai, je célébrerai l'Éternel. Éternel, écoute ma voix, je t'invoque. Aie pitié de moi et exauce-moi. Mon cœur dit de ta part, cherchez ma face. Je cherche ta face, ô Éternel. Ne me cache point ta face. Ne repousse pas avec colère ton serviteur. Tu es mon secours. Ne me laisse pas. Ne m'abandonne pas. Dieu de mon salut. Car mon père et ma mère m'abandonnent, mais l'Éternel me recueillera. Éternel, enseigne-moi ta voie. Conduis-moi dans le sentier de la droiture, à cause de mes ennemis. Ne me livre pas au bon plaisir de mes adversaires, car ils s'élèvent contre moi de faux témoins et des gens qui ne respirent que la violence. Oh, si je n'étais pas sûre de voir la bonté de l'Éternel sur la terre des vivants. Espère en l'Éternel, fortifie-toi et que ton cœur s'affermisse. Espère en l'Éternel. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice
à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Tu dresses devant moi une table en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête et ma coupe déborde. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours.